Omuny'eishengyero ahabw'eishaza rya Bukoto South, Hon. Twaha Kagabo, ebigambo ebi abigambiire omu rukiiko rw'ekyaro orw'ebyokwerinda orubaire rugyendereire kutaho oburyo obw'okurwanisa obushuma okukira munonga obw'amashanyarazi, omwani hamwe n'ebindi bintu omu kicweka eki orubaire rushutami ahari ofiisi za mukuru w'ekyaro ekya Kyangwe Ezirikushangwa omu tauni kanso ya Kinoni omu disiturikiti ya Rwengo. Era ku mbajjukiza nti nammwe LC mwine obuvunaanyizibwa, akakiiko ka bantu 13 kalina emirimu gye kalina okukola. Ssentebe w'ekyalo akakiiko ka LC tekatunda butunzi bibanja wabula kalina emirimu era kalina ne kkooti gye kakola ki? Gye katuuza. Omu rukiiko oru, Muny'eishengyero Twaha Kagabo Ayanangiriize abantu abaine omuze gw'okwiba amashanyarazi okukikomya ahabw'okuba omuntu weena oraakwatwe ebirikwija kukurataho naabaasa obutabikunda. Chairman muyambe abantu bamwe tewagenda kuddayo abba masanyalaze wano oluvanyuma transformer eyo nga bagireese tewagenda kuddayo abba ki masanyalaze njagala mubirikodinge bino ku busimu Sitwagala mutukyawe mwemanyi mwe ababuteekayo naye bagenda kuyiwa abantu muno bwebanakukwata bagenda kukukolako kiyeekera. Abeebembezi b'ekicweka eki abagambaho n'omushaki waitu nibashoboorora nibagira ngu obushuma bw'amashanyarazi, omwani hamwe n'okushiisha ebintu bya gavumenti ebitari bimwe na bimwe abantu abarikubikora n'abaana baabo ngu kandi oburemeezi oburiho n'okugira ngu n'abazaire tibafiireyo okurwanisa omuze ogu. Twewale okubba amasanyalaze, tukozese amasanyalaze nga gavumenti bweyagala. Abatuuze b'Ekyangu abalungi, abalonzi bange abalungi, mbasaba tukwataganire wamu twewale obubbi bw'amasanyalaze. Naye nga obubbi bw'amasanyalaze buno transformer yaffe eyo yataataaganyizibwa nga ebbibwamu oyiro oyo omulimu oyiro gwe batugamba gwe bajjamu naye nga tetusuubira nti baava bunaayira. Tisa obubbi bw'amasannyalaze gagenda kutta abaana baffe abawanika obuwaya obwo waggulu kisusse era akwatibwako wakubeera mu kkomera ekiseera kye kubanga Pulezidenti Museveni amasannyalaze yagasalako ebbeeyi lwaki tugabba lwaki tugabba. N'obu kiraabe kiri kityo, abaturagye ab'omu kyaro eki ekya Kyangwe baahakanisa ebirikugambwa abeebembezi baabo ku nibo barikwiba ebintu bya gavumenti barikugira ngu abakozi ba gavumenti benyini okukira munonga ab'ekitongore ekirikujunaanizibwa aha kujanjaaza amashanyarazi nibo barikweyibira ebintu by'amashanyarazi. Bo bwe bamala nga otuddizayo waya nga batambula bagenda nga bakomawo nga bambadde yunifoomu nti muli babbi owulira nga bo be bataddeyo waya zaabwe ffe ekyangwe teriyo yasoma masannyalaze yadde n'ogu era twali ayinza kukuba pulaani nti eno waya emyufu oba yeyaki owulira gamba eno ashi eno eno nyuto omanyanga biki ne batusiiga erinnya ebbi tituli babbi b'amasannyalaze naye ffe ekyangwe tetubba masannyalaze bo bennyini be babadde bakyusa engoye. Bwanyima y'orukiiko oru, abaturagye bebembeirwe abebembezi baabo batwaire omuny'eishengyero waabo omu bicweka bitari bimwe na bimwe okumurambuza otaireho n'okumworeka oku ebintu by'amashanyarazi okukira munonga za transformer ziibirwe kandi barikumushoboorora ngu obwahati nibaraara omu mwirima. Erabika yayabika yajja. Mumaze bbanga ki? Tugenda myezi ebiri naye embeera gye tuyitamu mbi nnyo kuba twali tugamanyidde kati tubeera mu kibululu. Twatwala dda lipooti yaffe ku kitongole ekyagenda ekya umeme naye lipooti yaffe tebagikolangako. Nawulidde waliwo transformer kitongole ekipya ekyakaja transformer ze bagenda nga bagaba batuyambe naffe ekiraya ngoma Lwengo district batufunire transformer. Transformer yaffe yafa tetulina transformer musanze gavaavaako. Omu kubagarukamu Munyeshengyero Twaha Kagabo abahamiize ku arikuza kukwatanisa n'ekitongore ekirikujunaanizibwa aha kujanjaaza amashanyarazi omu ihanga kureebeka ngu za transformer zaabo zaagarurwaho baabaasa kuruga omu mwirima. Olwaleero nkwataganye n'abaaki n'ab'ekitongole ekipya. Ekya gavumenti UEDCL olwaleero era transformer eno bagenda kugituleetera ku Lwokusatu. Nja kubasaba mubeerewo wano, nja kubategeeza, tujja kubeera wano. Tubagambye tujja kusalayo ku mbuzi wano twokye ne bayinginiya baffe abanaabatukoledde omulimu. Wabula mukuume amasannyalaze. Bwe mulaba omuntu alinnya omuti ne bw'abawa nga ayambadde bigoye ebyaki ebiraga nti akola mu masannyalaze, essaawa olaba pulezidenti yawadde ekiragiro kikambwe ennyo ku bantu aboonoona amasannyalaze. Talinnya ku muti gwaffe, essaawa zalinnya ku muti, tetukkiriza bantu balinnya ku muti kiro, tewali kulinnyalinnya ku muti. Disitulikiti ya Rwengo n'emwe ahari za disitulikiti ezotoreire orurembo rwa Masaka, kwonka ekirikukirayo kutangaaza.